Ja. Mphekesera imene yomwe ikumvekayi kumanena kuti a Timothy Ntambo, a Gift Travels asembereka uja anali ku ambassador anamutumiza chipani cha MCP kukakhala ambassador uja afuna ayambireso zawo zija. Ndifuna ndikusimikizireni ineso ngati Gift Chinyama amene ndinakhalanso ndikupanga organize mademo ndikumalepheresedwa mu ulamuliro wa MCP. Andifuna ndikuwuzeni sindingalole ngati inuyo mutenga Peter Mutharika kufasa ndikumafuna unati mutha kumuzunguza mmene mungamuzunguzire akuluakulu ulendo uno pansewu apapa tikaonana pomwepo. Inuyo ngati muli madolo tikaonana patipo kuti tikaonana pomwepo nanga ndimphekesera iyi ili zoona ndifuna ndikuwuzeni ifeso kumbali yathu likadani kuti tikapanga kuti mademo amene wasamarani kodi asamachitike. Ile basa anapeza kuti MCP inapeza ati madolo mashasha mwena kuti a Gift Travels Timothy Ntambo zimene sizingachitike. Zinali zakale zomwe zija zomunapanga zija mbali yanu munapanga kunakwana anthu cholinga chanu anthu anachiziwa kunena kuti mumafuna chani kodi mumafuna maudindo mumasangalala boma la chani kodi la MCP mumapasidwa ma contract akazanu inu a Timothy Ntambo kumapereka ndi ma contract ku Eskom kuti kuziziwa zimene zozo mpaka kana munakhala chete amalawi kumadya chiteze inu osapanda ulo tsiku limodzi osalankhula amalawi magona ku filling station opanda tsiku limodzi inu olo kulankhula ndiye mumamene romenyera ufulu wake kukwaniritsa tionesesa kuti akwanirise zomwe wanena Peter Mutharika nkumayambira panopa kumanena zimene zonse Lazarus Chakwera ananena kuti ndipo immediately azapezeka kuti akangolephera azapeza kuti watani kuti watula pasi udindo anatula munapita kunsewu ndipo nkhani imene ikuyenda ingati kuti inuyo ndipo MCP ipeze anthu ena kuti akugwiritse ntchito tapite pansewu paja koma ngati akugwiritsa ntchito inuyo ife amalawi soti zamemeza kupangaso against ndani kuti ndi inuyo chifukwa inuyo ndino anthu amene mumakhulitsa chani kuti mumakhulitsa mimba zanu ino simupanga mademo mdziko muno. HRDC kupanga mademo chani kuti dziko lache linolo sizikutheka china chilichonse chitani kuti chichitika mdziko muno omwe funati kuti tikufotokozereni bungwe linatu kuma HRDC kupanga mademo mdziko muno nditingoziwiratu kunena kuti iweyo Ntambo umadana ndani kuti ndi Professor Arthur Peter Mutharika suyang'anaso chabwino cha Professor Arthur Peter Mutharika ndipo unaneneratu kunena kuti sungatani kuti iweyo sungakapite ku chipani cha DPP achihana akupita chani kuti akupanga mgwirizano ndi DPP kusoza kuti iweyo ndi wagreed ndi chipani chani kuti cha DPP ndiye palibe munthu angakumvere kuna kuti iweyo ufuna upange mademo mdziko munomo omenyera chani kuti omenyera ufulu wake uti ufulu anthu amache chiteze amene ofuna kunena kuti uzika amema uzipita nawo kunsewu amache chiteze momwe muno iwe osalankhula china chilichonse iwe nthawi imeneyo ukudya uli uje nukudya mapwefupefu ku MCP ndiye fe tikavomere zimene zonse sizingatheke kuyambira ndani kuti Timothy Ntambo Gift Travels unzake sembereka anali kuti sakupanga mademo dziko lache liti ndipo ife tionesesa kuti mademo amene sangatani kuti sungachite ngati anthu amakupopa nthawi imeneyo sankakuziwa kuna kuti iwe ndiwe kapi kwambiri sankakuziwa kuti iwe ndiwe munthu watsankho sankaziwa kuti iwe ndiwe munthu wozikonda ongofuna zinthu zako zokha ndife sitingavomere zimenezo izoyo ndiye ndifuna tikusimikizeni kuti zimenezo amalawi sangavomere uzikhala iwe kumemeza mademo ifeso kumemezaso anthu kwakutani kwakujokesani umeneko izo sizingakhaleso nkhani zobisayi bwere mabungwe enatu mwina tiye amvesesa chomwe iwo akufuna kuti afuna panga not HRDC apo ndero umenyesa nkhwangwa pamwala tisapangaso zofana naso ndi zomwe ine mmatani kuti mumapanga chifukwa bungwe limene sitingaliloleso kuna kuti limeneso mizu lizioneka ndi bungwe la Malawi Congress Party chani ndiye muzikakhala mumakambirana manong'onong'o kuti ayayi tikhala tikupangisa mademo anyo achi anthu achi mukatenga kuti ana ake amene mukunena kuti ana osowa amayi awo osowa makolo awo kuti muzikapisa kunsewu chikhalireni inuyo munkaonekera nthawi ijayo nthawi ya MCP ijayo mulirali ku MCP komweko ngumapasidwa mipando anthu omwewo kufuna kuti uzikamemeza zipita kunsewu akuvutika akutibulidwa kumakwapulidwa ndi zikwanje ndiye kukatenga nda guys mukapanga zinthu zina muzilingalira kaye
ndipo boma ililira DPP ndifuna I'm challenging you inu HRDC sikupangisa mademo ndipo ngati ka DC azakapereka yurozi ku HRDC kupangisa mademo tizakaonana kunso kwaje kuliko kuti komweko tizakuone kuti iwe kuti chemwe umadalira iwe ndi yani fa anthu nthawi imeneyo sikuti kapena anthu oti akanatha kukuvula kapena kukupweteka kunalibetu koma ankamvesesa kuti kodi yeni munthu yakupanga ndi yani mina chikhala chomenyera chani kuti chopereka mtendere kwa Malawi unapalira moto ndio ufuna wapalireso moto winaso anthu akusekerere zimene zosatheka zimenezo